K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Maajun tixloch junaq saqenk ut tixmuq ta rub'el junaq sek' malaj tixk'e ta rub'el li ch'aat; tixk'e b'an sa' xna'aj re naq saqenk te'ril eb' li te'ok. Xb'aan naq maak'a' wank chi muqmu chi ink'a' ta taatehe'q ru, ut maak'a' wank chi tz'aptz'o ru chi ink'a' ta taanawmanq ut taa'elq chi kutankil. Chek'e b'i' reetal chanru nekex'ab'ink, xb'aan naq ani wank k'aru re, ruk' chik taak'eemanq re; ut li ani maak'a' wank re, ka'ajwi' li k'aru wank re naq naxk'oxla taamaq'manq chiru. Raatin li Qaawa'. Li Qaawa' tixk'e qayu'am, tixtoj rix qamaak naq kikamk, naqilo rik'in lix kik'el, chiqapaab' ut qak'ul sa' qach'ool. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Naq wanko sa' li qayu'am, naq taqataw rahilal ch'a'ajkilal, xiikilal, we'ej ut tusan, wan ajwi' nakamsiik sa' xpaab'aal. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maajun wa chinaq li qach'ool sa' xk'anjel li Yos qaYuwa'. Qatz'aamaq chiru qatenq'aal, li tijok junelik toxtenq'a. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Li najter kristiaan xe'paab'ank, li xtzolom chaq li Jesukriist, xe'reek'a tz'aqal lix b'oqb'al, santeb' chik anaqwan sa' choxa. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Qatz'aamaq chawu at Qaawa', naq wanqat qik'in junelik. Choo'akol chiru li maa'us, chab'eresa. Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqak'ul li rahilal, taqak'e sa' xk'ab'a' Jesukriist.